Esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. New Brighton Apartments ne chinyomba chi'okomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chicupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga, chinyomba chi'okorara gose chibedrooms nigo chiakire erangi enywerete, chingare naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo ne chibabu chi'ogwesiberia nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborendi nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopakia egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabwo gwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano, ibere eyemo, ibere isano na isato, isano na isato isano na ibere, gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Rende onsi ase oberete nigo togokwarigania ase omoroberi bw'ensaki anene ekero togokwanera amang'ana ye chisemi. Rero rituko neria Chumatano eyio ne chitariki 29 omotienyi o ikomi na kabere omwaka bwe chilifu ibere na emerongo na emerongo ebere na oyomo ekero omwaka oenderete kominyoka mono. Rituko ria Chumatano botambe nigo tokoreta omogeni ase estudio naende twakwanera chisemi ime na isiko ya Gusii. Rigo bono rero rituko ria rero tari twakwanera ase emesa yaito y'ensakia inde omogeni oito goikera ase estudio tonyare togokwana twake embaka Tokwanere amang'ana ye chisemi ime y'orongo rwa Gusii. Ane nekero rero togochia gokwanera oboteneneri bwe chisukuru ime ya Gusii gose ase ense yaito ya Kenya. Igo bono nkomoa ribaga omogeni one anyare gointroduce gose anyare koeresa ere ning'o rende tonyare togosuka gochia bosio. Prof, karibu. Mbuya mbuya mono morari erieta Professor Henry Nyabuto Nderi, ore Chairman County Education Board, Kisii County. Ase Machoge Magena, naende ngosomia university korwa ng'a Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, nonde at the moment, nonde Eh. professor in education. Igo bono koranyare gotoeresa mono prof, koratoerese bono eresere ase ase edageka eyemo kore eresere aye ning'o? Kweresa, buna nabatebi inde chairman county education board, Kisii county, Igo nde lecturer ye university ngosomia education, specialty yane ekorwa ng'a planning and economics of education. Igo nabegetwe echairman ye county education board in 2014, riria a new dispensation yachagete, igo ninche the pioneer ye chair ye county education board, naende appointment yane ekaba renewed in 2018. Igo I'm in my second and last term as a chair county education board and nigo nde omoibori bwa abana, abanto babeire abanene, naende igo nde omorisia bwa ekanisa ekorokwa Daraja Central SDA Church. Igo buna omogusii nabo nkobatebia ng'a mbuya mono ase okong'a ribaga eri gocha gokwana, naende ning'anchete chisemi, naende rende nakabeire omo headmaster bwa esukuru, igo onye na amang'ana ya chisukuru nigo understandeti emeaning ya okoba amang'ana ya esukuru gose leadership in the school. Igo ninde obomaene ng'a by the end of emeeting eye gose ediscussion eye, ntoche tonyore amang'ana aikeranete igoro ya obo obo oboteneneri bwa chisukuru. Mbuya mono mwanche omoriri okoigure na nigo tore na prof na prof Henry Onderi naende nigo are director amaria ama nigo abwate chititle chinyinge lakini rero tiga nganchire ndatumia professor Henry Onderi ekiagera omanyete ekero eprofessor nario rire igoro mono omanyete. Tiga nkoerese koba eprofessor Yes. nari erieta bono etitle ere enene pi ekiagera gokorwa obodoctor. Ekero kwanyora ePhD okorwa okwo edoctor, komenya koba eprofessor goetera experience, goetera publication, goetera go- go- go supervise abana ebi experi ebinto ebinge. Igo mbwate doctorate in. Planning and Economics of Education, and inde Professor in Education. Mwanche moriri bono kwamanyire oyo tore nere nigo tore nomogeni oito ase studio Professor Eneri Onderi ekero tochi gokwanera amang'ana amange igoro ye chisukuru ande nigo totagete gokwanera oboteneneri bwe chisukuru chiaito ime na isiko ya Gusii. Igo bono nigo ngokwarigania onyare gokoba amo naintwe goika omoerio nyerona nabo okogenda gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook Ndisi TV News, ensemo eria ya YouTube Ndisi TV News, Boigo nabo ogototweet at Ndisi TV News. Boigo nabo ototomere ekerengerio kiao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro abwo. Aye nonye nekero ngokoboria ng'a aye oroche oboteneneri ase chisukuru ao mbuya bogokoreka? Ng'aki oroche oboteneneri ase chisukuru chiaito mbuya bogokoreka? Nki getakeire gokorwa erinde oboteneneri obo bonyare bogokorekana ase enchera endonge? Sanka ebirengererio biaito ebirengererio biao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro abwo erinde tonyore ebirengererio biao. Bono Nigo tokogenda eyemo eyemo ase eyemo goika ase omocharero oito bono oboronge. Inki ekero togokwanera oboteneneri bwe chisukuru, inki professor to tominetie ekero togokwanera oboteneneri bwe chisukuru? Oboteneneri bwe chisukuru bore mara kabere. Ritang'ani tobwate egento togoka school administration. School administration, na oboteneneri boria omwalimu omonene atenerete esukuru agokora administration ya esukuru. Omwalimu oyo omonene natenerete abalimu, natenerete abana, natenerete abakori emeremo. Lakini bono ekero tokoroka oboteneneri goetera ase management, eywo ekorwa ng'a board of management, BOM. Board of management nero the overall manager ya esukuru. Igo ng'a omwalimu omonene bono akoba esecretary omoriki bwe board of management. Board of management. Ban- Bono eboard emanagement, na eboard of management ya esukuru. Naende kera egento gekong'a board of management, Igoro y'esukuru, I mean igoro ya manage, I mean igoro ya management ne board of management. Ebwende principal iga ere CEO, chief executive officer ya esukuru, naende akaba esecretary ye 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 board. Nere ogo advise, he just giving technical advice, otherwise the management ni board of management. Bono ekero gwateire na mpaka ekero tokwana eprinciple togokwanera mpaka abalimu ba primary, chihead teacher nachio Yes. nigo chire esio, nabo Yes. bare naende secretary ase eboard. Eboard eye, eboard eye ng'aki ng'aki egochorwa, eboard ng'aki egochorwa yamanya koba ase gose ndi eboard yachagete koba ase chisukuru? Kare igo twabwate board of governors mpaka 2013 ekero Basic Education Act yasoete number 14 ekagera bono togachange korwa board of governors to board of management. Board of management intwa nominate recently abanto mbaba nominated yaani nomination emineti mbachorwa. Bono ekero bachorirwe igo bakogenda barikerwe riru bakorerwe vetting. Eyio bono nario noo county education board egokora vetting. Ekero yakorire vetting, bamanya gotomerwa rirube rikomoa appoint as a board of management. Nomination of the board of management, iga egokorwa na epanel, epanel eyio ekoba appointed by bo I mean county education board. Epanel eyio ebwate abanto bana nane, Eight. abanto aba nane eboard of man I mean epanel eyio ekoba headed by the sub county director oyio ore delegated by to by the county education board. County education board ekorikera sub county director achie gotenena kwa niaba ye ministry achie gotenenera echiama kwa niaba ye county achie gotenenera county education board achie gotenenera epanel. Bono iga akoba echairman, esecretary na omwalimu bwa esukuru eria ase nomination egokorwa, member of the county education board ngotoka aro. A member of the parents association ye esukuru eria ngotoka aro, twamanya konyora esponsor ngotoka ere oo, echief ye area, twamanya konyora area MP, twamanya konyora area MCA. Abanto aba mbare nane? Abanto aba nane bono ebagoikaransa, bamanya korigereria ning'o ogochorwa. Abanto bagochorwa igo bare 14 in number. 14 aba igo bare iga, iga ere under section 56 1 A to F. 56 1 A iga ere community and and parents. Buna bono elocal school eria tokorwa ng'a sub county school, iga egotwara 6 parents. Lakini ere county school, egotwara possibly 4 parents plus 2 community members. Bono ekero yabeire igo, eyio nero section 56 1 A. Section 56 1 B, e county education board nkobe represented. Chisection echi nchiri chia Education Eh, Education Act, Basic Education Act 2013 nere ingo refer to. Ah, twamanya konyora e sponsor representatives bare barenga batato. Omwalimu e representative ya abalimu okoba elected in the staff yabo. Twamanya konyora special interest group, yaani omonto nare iroke esukuru ase okonyora nebwate obokong'u gete oranye bail out, oyio na omonto tokoroka special interest group. Twamanya konyora special needs, abanto baria babwate disability, nkoba bare represented. Twamanya konyora an ex officio member oyio tokoroka student representative, oyio otari goikaransa ase eboard, but iga atakeire oba incorporated ekero matters chia abana bakobambwa, buna bono onye ne ebudget batagete korosia, mbatakeire abana abwo baikaranse, omwana aikaranse aboo. Igo nkorenge nakoeresire igoro ya nomination of the board. Lakini bono after appointment, bono ntagete kobaeresa abanto baito ng'a after appointment, ekero agocha konyora rirube rire blue in colour, rikoba signed by the secretary of the county education board, oyio ore e director of the county director of education. Igo bono togocha kobarangeria, Mara gochia gokora egento gekwa inauguration. Inauguration. Inauguration nari bono mogochia koba launch mochake egasi. Inauguration ekero egokorwa, nari mogokora co-option of the members bare batato abwo batari members of the board, lakini bare batato ekero mokoba co-opt, Mbari gochia koba co-opted for good ng'a babeire bono etamu engima, igo bakoba co-opted on needs basis. Meaning, onye mobwate gose ne construction gete motagete gokora mo motagete engineer ya construction, nabo moko-opt omonto oyio ase emeeting eyio eba eba guide on. Onye mobwate ecase in court, nabo moko moko-opt a lawyer eba guide. Ase ase abanto aba bagochorwa mbarabwo aba, ng'a ore eligible Bono gose ekero ng'a bare otakeire eligible, gochorwa. iga ere iga. Ekero mogochora, namba eyemo igo tobwate three things mokorigereria, number one, goika morigererie gender aspect, number two, morigererie diversity, yaani ng'a mbaruete mbaburwe omochie oyomo, number three, Korwa ase yaani korwa ase ao. number three, goika origererie omonto oyo ng'aki integrity yaye nereri, omonto one oria okorura echela kegima naende Bono twachire mokobeka chapter eboard. 6 of the constitution. Chapter 6 of the constitution and and 10 chapter 10 as well now eligibility omonto ogochorwa ase primary na the secondary as a board member goika abe okorete form 4 abwate certificate ya form 4 certificate ya form 4 emineti mbari korigereria grade it just means nobwate form 4 Nabo oranyore kobwate D minus, oranyore E, kobwate A, bonsi abwo igo bare eligible. Abwo no I think act ebwenerete gochia koba corrected. Tokoba kobwate E, omanye gochia koba eboard member o expect omwana achie koba A in that school, atware Iga A in emineti that ng'a school. ase ase act bono iga nigo egoteba na omonto goika akore Goika form four. atware form four grade amanye koba eboard member. Lakini bono ekero mogochora, goika mobe careful, ng'a ngochora more. Abanto bare qualified after form four omonto ogochia koba echairman ye board ya secondary school goika abe obwate edegree Edegree, mhm. ere from a recognized institution in Kenya. Tari edegree eria yago erende saiga moino sec- I mean university goika otware edegree korwa e university ere recognized. Abande mbare tokonyora omonto achiete ng'a kwerende achiete Ekamburi in ekwendegete ase gete River Road, eh. River Road akamanya gocha ne certificate ng'a nere akoreta echiko achia koba appointed a board of management it can't. But then for primary, onye gotagete obe echairman goika obe e diploma holder. Lakini bono both primary and secondary, omonto okoba qualified to be a member of the board, goika abe a form four certificate holder and above. Bono ekero abanto aba bachorirwe bonsi, naro orachorwe otabwati ebinto ebi, gose kare, kare mbagachorirwe batabwati amasomo aya. Kare omanyete, enchera bare gochora, na omokansoro ore goikaransa na MP, baikaransa iga na omoheadmaster bachora abanto. Oro ekero Ne chief. ekero ogokompea riria bagachorirwe, omanyete ndire bagachorirwe batabwati amasomo na bono iga, ebirengo baimokirie ebirengo standards chiaye chikoimoka ase bono iga. Standards bono, it depends. Nabo ogochora abanto bare qualified bonsi pi, lakini standards chitari koba. Esababu neri, it depends on the management skills chia abanto babekirwe ase eboard. Tokonyora omonto obwate e PhD lakini otanyare ko komanage eboard. Lakini kwanyora omonto otai obwate form four okomanage eboard very well, naende standards chikoenda igoro. So it all depends on ng'aki abanto aba bepangete mbabete mbabwate strategic plan. Ase emiaka etato bagochia koba. Bono abanto aba bachorirwe, egasi yabo nereri eye ase Egasi yabo chisukuru? iga ere enormous. In fact, we Lakini have around torakwanera- 26, tokwanera nke. 26 roles. Number Nabo one, tokwanera nke. nero baku-ensure quality education in that school. Ase kwagenda the interest of the child comes first. Kero kwagenda esukuru eria. Tari ng'a okogenda ase gochi konyora ebahasha buna nkoigwa abande bagoteba ng'a nachoretwe bono nabiokire eh, ng'a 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 bono nabiokire na inche nabo ngocha konyora esabuni korwa. That is not the essence ya okochorwa koba eboard of management. So number one, the quality, ensure quality. In any agenda mogotwara in any board of management in in that school, agenda number one should be about performance. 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 Igo onye eboard ere egotokete korubwati that agenda, then that is not a board. Igo number one twateba quality education. Quality education. Number two infrastructure. Number three welfare. Number four manya all resources chikoba received in the school must be received by the board of management and must be accounted for by the board of management. Ekiagera you are the leader, I mean you are the owner, you are the manager of the school. You cannot be a manager of the school without understanding what's happening. So number now the other one is nabo bako recruit the non teaching staff and remunerate nabo bagoakana naende nabo buo ba rero TSC inche delegate rero nabo bago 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 recruit on behalf of TSC naende nabo bako ensure there is discipline in the school nabo bakora emerero buna eye ekoiyia nabo batakeire komanya why emerero eyio ero. Emerero- In fact, emerero ingo igatoroa, I'm the one, ngochi toro eh, gokwanera they ase should be, obogare. be able to tell the county education board why there are fires in their schools. Igo discipline nabo bare. Ngochi tore goika abwo ase emerero, eke ekero tokonyora nkonyora tore ntobwate board chair, tokamanya gotwara PA chair, tokamanya gotwara third secretary mbaro, Yeah. abanto mbaro gocha gocha. Echi ndire bagoika, batwara buna econflict monto ata atamaeti erori yaye agobreak kwa sababu e- e- eboard chair, erori yaye nereri, A board ne PA chair, chair erori yaye nereri. a board chair erori ere very clear. A board. A board. Togotwara a board without a chair. So a board chair nere eko eko convene meetings ye board nere eko guide on how board should be running or activities of the business of the, the board must be run. Parents association. Before igo twabwate riria twabwate board of governors, parents associ igo twabwate parent teachers association, bono tobwate parents association. Parents association, a member, I mean the chair of the board is co-opted, I mean not co-opted, he is first of all gakoba co-opted, omanya koba appointed a member of the board. Naende koba are signatory of the the, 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 the school bank account, naende oba in the executive. Igo essentially, a role of the the parent through the parents association, nere recognized by the act now, kare yarenge. Bono erole agoplay, number one, iga ago ako represent the interest of the child, I mean the parents, in the board of management. Eyio ne PA chair Eye ne bono. PA chair. Igo bono e PA chair, tabwenereti gochaka gotwara any conflict with the board of management. Number one, PA chair iga atagete ko look for resources. Resources, korwa ase abaibori, resources from donors, well wishers, eyio ne parents association ebwenerete ko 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 mobilize. Then board of management is utilize these resources. Bono naende is part of this board of management, which means he plays the role of the board of management at the same time. Igo tibwenereti gotwara any conflict at all. Omonto ogochi gotwara any conflict with the board of management, then understand the role. Gatagera agende to the Basic Education Act, asome, understand his role. Yes. E- erori ye Ekiagera nere stipulated. Ase ensemo yo ebi- ebirengo bia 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 amasomo ing'o otakeire kori- korigereria mono komanya na ebirengo bia amasomo Onde taiyo bia otakeire korigereria mono kobua oyonde because both have a role ko make sure ng'a there is quality education in the school. As a board of management, ekiagera nare included or incorporated at the, as the board of management, he's got a role to make sure that there is quality education as a parents association. At the same time, the board of management is also supposed to do that. Now, number two, parents association are supposed to guide parents in matters payment of fees so that students in Balikova are sent away from school unnecessarily. Parents association go make sure nga abana mbaba ibakorara ng'aki bao ng'aki bame the welfare. Igo onde taiyo oratebe ng'a nabwate bigger role than the other. Eh, eh, bono torache ase ensemo y'esaponsa. Esaponsa ngoto ngo ngochorera abanto baye gwateba Yes, batato. yes. Eh, ane ninde tokonyora esaponsa ebwate eminano gati y'esukuru amo nero ya- yataka gote yataka godominate ase nonya na ase eboard. Inki orakore ase Section, ensemo eye? section 27 of the Act, the Basic Education Act, stipulates very clearly the role of the sponsor. Iga chire four in number, one, among which etakeire koba bakogive resources to the school. And part of their role no kogive chaplaincy, yani oko provide chaplaincy at their own cost. Erole yabo iga ekorekana bat bande batari konye konye understand ase eng'encho mbarasome act number one. Number two, igo ba relied on the former act eria yarenge cap 2011. Aria ase echairman nere koba yare koba appointed by by the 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 sponsor kware konyora nonye na esponsor egoteba ng'a no school I mean mwa headmaster oyo tatakeire esukuru. No, the act is very clear. Ga tiga basome section 27 ba understand. Bono, egento eke okonyora omo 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 omosponsor agocha gose ndiri inauguration omanye goteba ng'a nakwanire buna esponsor nyare gokoba echair, that is not what the act says. Lakini ebinto ebi nkobirora tore eh, After, nkobirora igo tore bakobirora because they don't understand. Bono inwe buna abwo naye echia ya education board ase ecounty ya Kisii, eh, ng'aki mogotanga ebinto ebi Ebinto ebi mbibe number mbi one, in, in, induction program nere tobwate ase boards eh. Ah, number two, oise korigereria ngotoka ande in the media, go gosemia abanto Gosensitize baito. abanto Eh, kobatebia. buna bono iga nkobasensitize ng'aki, moche moikereri inauguration twaappointire abanto, mochake goteba ng'a no inche ne sponsor, no. Eact iga ere very clear, aye under section 50, I mean section 50, 56 or 57 or up to 59 around there. It stipulates very clearly how the chair of the board is elected. Is not selected or nominated, he is elected. The 14 people minus the student and the teacher, bakobera 12, bagoikaransa and the chairmanship of the sub-county director during the inauguration, ba elect the chair, ba elect the deputy chair and the executive, ba elect mbarabwo bagochia gokora signatory, bagoba signatories, ba co-opt people. So where does this, I mean the, the sponsor come in? So they, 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 they want to play a role that does not exist. Naende nkonyora But rende tiga ntebe iga. In fact, up to, hitherto buna bono togokwana iga, sponsors ase ecounty yaito, tindochi ng'a nkorete bare na issue, ekiagera intwe abasometi korwa 2014. Imwabegete emeroberi yabe Twabegete mokabasomia. emekakati, inche ndoche ng'a korwa 2014, tindaigwa case of that kind. Ekero nkoigwa, nko nkobarangeria Lakini inde, korwa magega mbiarenge eh, mbiarenge bobe sana. Nkobarangeria inde twaikaransa, twakwana. Ekero tokonyora mbari ko understand, then we take appropriate action. Ekero totigarete ase amang'ana y'esaponsa, esaponsa ndire nere ekogania, toroche bono ekero twateba na management gochakera ase omwalimu omonene nere esio bw'esukuru, ndire bakwania ng'a nonya na omwalimu gete obekwe bw'edini eria bw'esaponsa buna esaponsa Naki kere ngogoteba Catholic ng'aki? na kere SDA, bo bataka omwalimu abekwe oria bw'edini eria. Mbuya mono ase okobora ogokwana, naki eki nagoteba ng'a aiga bono noe kworokia ng'a some sponsors ba understand their role. Ekiagera the role of appointment, I mean I mean Omwalimu gotoma. employment of a teacher is the Teacher Service Commission. Ng'ai esponsor egocha in between. Ere iga atake work with anybody. But rende togosaba ng'aki kwatomirwe esukuru onye ne ya SDA, onye kore omocatholic, Gose omo PH. gose omo PH, gose omo AIC, tari ogoika iga aria oche gochenjia ebinto birorekane ebia ya AIC ebia ki, can you work in harmony with those people baroo? Onye gwatomirwe gochia ecatholic school, ika ororo rigereria boria baria bare ororo ng'aki ebinto bigokorwa ase ase ecatholic school, soa ime work buna bakowork, but iga eteragochenjia ochie koba omocatholic, eteragochenjia ochie koba omo SDA, lakini rende gotwara harmony in the school goika mo coordinate ekiagera you are you are supposed to be sent anywhere in the republic by teacher service commission you are supposed to be posted Ntobwate ensemo ntobwate education eh, ministry ya education na ensemo ya TSC. Ng'aki ng'aki ekorelate amang'ana a management ase they esukuru? relate very well ministry of education iga ere in charge of infrastructure kwarorire nere actually abanyene esukuru so to say Teacher Service Commission or di- di- Teacher Service Commission iga ego- iga ere um, um, it is part of the ministry ekiagera it is a saga I mean you know what it means by sagas uh, it is uh, an organ of the ministry but Orosagia. orosagia Orosagia rwa but bono eresponsibility yabo neye okomanage teachers it's called teacher management igo roles chire very clear. Igo TSC ero ase ase eboard eh, ing'o oka represent TSC ase eboard ya management na omwalimu Number one. omwalimu oyo eh, Number one, gete omwalimu na abalimu bare babere aa. Mbare babere. E principal nang'o na omwalimu na e teacher omwalimu eh, representative. secretary Lakini rende during the minutes, I mean meetings ekero eboard e committee naende em, bagochi go deal with matters ba abalimu, TSC nkobe represented from the office. Nchera teiyo mora deal na omwalimu ng'a onye TSC tekoreti ki? Teri represented. Igo onye motagete egento kegebe successful as a board goika moikaranse goika mo TSC ebe invited. Eboard ngoika ere yaratware ebikaro ase esukuru kwanyora na teri ko ekere ekere gotwara ebikaro ing'o batakeire korangeria ase korwa ase ministry ya education ing'o ing'o otakeire koba ase eboard eyio. Aye nagotebi iga, Eboard iga ere a product of the ministry of education. Igo county education board nere eba appointed. Intwe county education board nigo twa appointed ne ministry of education. Igo bono ekero bagoikaransa they are sitting on behalf of the the county education board and on the, in the, by extension the ministry. Ng'o ogocha oo? The secretary of the board, county education board is the county director of education. Bono nabo ara delegate In case we were invited, onye tari torochire county education board representative buna aro, that already means e ministry nere represented, yes. Ara abataikerana rende ase omo ekeikaro eke, ekeikaro eke nkegenderere ase esukuru gose ngekogenderera? It depends, ekero kwa onye issue egochia koba discussed nere, onye mogochia ko discuss ng'aki ebudget ekoba ya abana. Omogocha konya mpaka kaye ministry ebe represented mbona mogoikaransa moe ekiagera abanto gocha mofometi equorum onye orangeretie agateba agasaba apology why would you insist atoke oo. Ng'aki ng'aki eboard eye yanyarire ko improve amang'ana performance ase chisukuru? Eboard number one ko improve performance number one Goika baikaranse baigwane babe egento ekemo, unity of purpose. Number two, goika ba come up with a strategic plan. For the 3 years okobera ase eboard, goika motware a guideline, a road map. And one of the things in the strategic plan is performance. Ase gotoka ng'a estrategic plan yaino more konyebwati, then you are, you are as good as not being there. That's why okonyora County Education Board ego disband some of the board, board of management in schools. Inki eh, bono gwakwanire abwo, inki keragere eboard eye enyare gekobunwa? Namba eyemo nere eyio, batari koigwana, mbari gokwana in one language. Number two, kwamanya konyora they, they, are- they, they have misappropriated funds. Na omwancho omorigereria inyora na nigo ndete gotobwatia ande nekero togokwanera amang'ana ye chisemi ime norogongo rwa Gusii. Inyora na rero nigo togokwanera amang'ana ye school management gose oboteneneri bwe chisukuru chiaito ande nekero oroche ebinto ebinge bikonyara gokorekana oboteneneri bwe esukuru botakeire koba ororo ase enchera ya bene eri kweneke buna ebinto biria bigokorekana ase chisukuru nkoera bire ngoika bire omoerio Naende nkobeka bare emeroberio ekero amatemo agochia gokorwa, nkobeka bare emeroberio ko improve infrastructure gose amaagacho, nkobeka bare emeroberio ya bene eria kwene ki. Igo bono rero togokwanera oboteneneri bwe chisukuru, ase twanyora buna chiboard ekero yachorwa esukuru ebinto mbire etakeire gokora erio ko improve gose koimokia ebirengo bia chisemi ase chisukuru chiaito. Twanyora togokwana amange nario nagotebia ng'a nigo tore na omogeni oito ase estudio Professor Henry Onderi, oyio ore Kisii County Board Chair, onyare gokwana amang'ana amange. Ekero togosuka bosio. Nkorora tore na eboard, ntobwate pi mbare batakeire koba chisignatory, omanyete mbare gwateba signatory, gwateba ng'a chisignatory mbare batakeire koba. Signatory batakeire koba bane. Signatory ekero bare bane, echairman na esecretary automatic. PA chairman or representative automatic. Then omonto oyomo from the executive. Executive bakoba batano, omonto oyomo from the executive omanye koba esignatory. Nigo batakeire koba bane. Batakeire koba bane. Intwe nkorora tore naende rango gose tochikorama chikorana nonya ekero abanto barosirie chibese gose ing'o otakeire ko manage chibesa ase esukuru gose kwanyora esignatory eyemo etakeire goteba ninche nkogacha chibesa echi gose ninche nko manage naende twamanya goteba buna omwalimu omonene nere ore accounting officer ase esukuru. Iga ngotebi iga, public money nchiana koba. Kobogorigwa na omonto an individual chikoachi mwaye, you know chibesa chia esukuru ne public money. Chibesa chia esukuru ekero chiarure account, igo chikogenda esukuru, omonto ore esukuru ning'o? Omwalimu. Nomwalimu. Omwalimu oyo is managing money on behalf of the board. Besa etari chia omwalimu, mwalimu tatari gochitumia orake ng'a ne egiosi kiaye arusie chibesa achie gotumeka mwaye, no. Chibesa chikorusigwa ekero ebudget yabeire drawn, mwaigwananire eproject gete egokorwa, esukuru nebwate I mean board nebwate chikwerende chi some some committees, nine of them lakini tochi divided into basically three, chiria chinene pi, academic, infrastructure na something to do with the welfare. Igo chibesa echi. Igo chigocha chigokora eproject, nchiri gocha chikorageria omwalimu gose chikorageria abalimu, igo chigocha chigokora eproject ya esukuru. Eproject ya esukuru, terigokorwa korwa omochie bwa omonto, totebe na eboard chair gose ePA chair, echibesa echi chigokorwa korwa office, ng'o ogotoka office? Is the principal or the head teacher. Omonto oyo ekero agokora egasi eye, iga agokora kwa niaba ye ye board, is accountable to the board. Naki nagoteberia ng'a are ase eyio you can only advise. Naende onye mwacha mwaikaransa eboard, mwateba egento gete gekorwa, chibesa ekero basaini bagosaini echeki. Otoruchi goika ase gete otebe ng'a aye tori part of the signature and yet naye gwakwanete ase eboard. Ebikaro mbire bikoba biato biaba ase chisukuru ase eboard. Nkotwara tore egeikaro ebodi egocha engima, nkotwara tore ebodi ya executive. Indi ebodi engima etakeire gocha egeikaro, naende indi ebodi executive etakeire gotwara egeikaro. Ntobwati specific times, lakini getagete by the end of the term, full board eikaranse rimo. By Igo- the end of the term. There are three terms. Igo mara kare nkoroche goikaransa omwaka Gatato. gatato. Lakini circumstances nchire chiraforce yetame Emergency. mara gatato. Lakini mbagocha nse, nabo bakoenda igoro. Buna bono onyore esukuru ya tware indiscipline, the full board must be called. Aya executive, iga egoikaransa nero minimum, nabo egoikaransa twice a term. Lakini, nabo eraikaranse mara mange, kobwatekana ne problems chire ase esukuru eyio, gose issues batakeire go address. Ekero executive egoikaransa harmonize yakora ebinto bionsi, eboard yacha ko ratify. Decision making chiria chikomekiwa ase chisukuru gose ase eboard, nchintabie na amasomo gose program ya esukuru? Eh, decision making can interfere, yes, number one. A decision making ere aba, abana babeire indiscipline, gose ne board ekomake edecision esukuru etenene, eh, on behalf of the ministry, ase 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 go- gote goteba esukuru esiekwe. Ekero yasiekirwe te interfere with the learning, a decision making ya okorika abalimu, mboro ne board egoikaransa erike, bono erakana ng'a teri korika abalimu baria mba abana mbasomire, aya eratoka ng'a barikire abalimu bare excess, chibesa nchi chigotoka chikorani oro chigo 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 develop esukuru. So decision making is very core as a performance in the school and also learning and in the school, in the institution. Yes. Ndire okonyora nonya na abaibori ase ekenyoro totebe esukuru ase esukuru ere eboard yachorirwe lakini abaibori bamakwanga pi bateba naki monto nyarebe monto nyarebe gose Brighton tatakeiri tatakeiri gochorwa abwo. Abaibori barabwo nkobamore ebire nkobamore bakora public participation gose barwa ebirengererio biabo nyuma eboard etarachorwa. Abaibori Nkoiguna naki nomination egokorwa. Ekero okonyora eparents representative oikaransete ase enomination, mbanto ki bare abwo? Abaibori. Ekero okonyora echief eikaransete ase egeikaro geko gegochora, mbanto ki baroo? Gose na ecommunity eria erare, MCA, MP, ng'ai abanto aba baruete? Mbogirango bakaruete bagocha gochora Bomachoge? Gose nabo bare iga aria ekenyoro keria. Igo monto takeiri ko raise an eyebrow, abanto baria eno at their discretion, goika ekero to togoteba ng'a igo bachorete without consulting ecommunity. Goika bachiete bakaboria ng'a omwana oyo Brighton, ng'a toramobeke esukuru ere makori maate, naki nanye nanyekore buya. Abanto bagateba, oria nomoronge oria, moroche nabwate ebiina korwa bikoti, aye oria oria mbuya are oria, oria bono igo tayari, eyio is that not public participation? Kwateba buna ebodi omonto nigo akoboa emiaka etato, ekero akorire emiaka etato naende nairanigwe. Nkorinigwa are only once. A term of 3 years, renewable once. Igo bono omonto atakeire gosabwa emiaka etano nomo akore Eh, lakini igo nere igo. okonyora obeire egeka Egento egento gekoera na eke, namba eyemo tokoba chairman for more than 6 years, eywo ero let us agree. Lakini bono as a county education board, ntoikaransete, you know, county, one of the roles of the county education board, nokorosia policy, ego fit into the county, the interest of the county. Nkonyora ore esukuru makori maate kwanyeroka makori maate, esukuru ekokori buya because of the management ero oo. Ngokora bare etamu. Lakini tomanye korwa oro totebe ng'a the entire board erwo, most likely performance tekoba the same. Igo there must be some people baratigare bagendererie baria bako give the history of the school. Chibesa nchire chikorabora ase chisukuru ekero chi nonya na eserekari ekonyora gotoma chibese gose chibesa chiabora resources chiabora oroche ekero chibesa echi chiaborire nkobera echallenge gochia ase management na management ekero chibesa chiaborire nki batakeire gokora inde banyare bakogendereria emeroberio ase chisukuru. Ekero bagoikaransa ase eboard, omwaka buna ogochaka ebudget bakorosia, ebudget iga arenge korika bare ng'a esource of funds eye chikorwa. Igo oise goika gati onyore esource of funds teiyo, igo moroche ase aboard mwa mwa manage I mean mwa plan ti buya, is that good planning? Igo bono nontebi rende ng'a eki na egento mbwenerete gocomment ekiagera they are the people who have failed as a board of management. Ekero baferire bono naria mocha mwasoa ime That's why togocha ime twa disband eboard. Because rende, intwe tobabegete on our behalf, mo manage the school on our behalf. Mwasinyire komanage ekiagera, moplaneti buya egere, chibesa nchichi kobora esukuru. Ekiagera chikobora it means there is no activity in the school. Naende togoteba ng'a mocha korely on the government funds over the year, moganeti ng'a nayo chigochi komanage esukuru, no. Bono naende ekero toko ekero togokwanera amang'ana a management ngocha tore twarora amang'ana arangose gati ye chiprincipal amo chihead teacher, chihead deputy amo na abalimu bande. Inwe buna eboard, ngwesorani more gose mogotigera ekiombe gia TSC na education ba banyara bakorigia ring'ana eri? One of the roles of the county education board is to liaise with the school principal or the head teacher and the school management in the management of the school, the basic education I mean institutions. So, whatever there are angles, manya one other role of the county education board is discipline. Discipline of the teacher. Teachers go back managed by the TSC. That means there is proper coordination between the TSC and the county education board. And mind you, TSC director at the county level is a member of the county education board. He brings reports regularly to our meetings on what's happening about school A, B, C, D. So we are in touch with every school as anything will deal with indiscipline. And we are directly in charge of disciplining even the children. Get a board, yeah, but yeah, to story, we take action. Ndire chisukuru nchire okonyora chitaraikerania amarago aria abekire ne ministry ya education inwe buna eboard naki mogosoa ime mwanyara mokororana chisukuru echi chiaikeraniri emeroberio buna etakeire Buna buna ororio ne bono. Buna morori. Esukuru esukuru rire okonyorana etaraikerania amaragwa kwanyora nonye emaragwa narabekire education totebe nonye na ebitii bitakeire ebirasi bitakeire kwagachwa ase enchera ere endonge lakini kwanyorana nonye na abana ebakomigana. Ng'aki esukuru yabete registered, ng'onye bakomigana. Chisukuru nchire okonyora Yaani, enchera ki yaetete ekiagera one of the roles of the county education board ne koregister chisukuru. Na koregister esukuru, goika etware ebinto ebi bionsi biogokwana. Igo bono esukuru etoke etabwati ebinto ebi, ng'aki yabete registered. Chisukuru nchire ngoirani maega ake naro chisukuru ngire chiatakeire gosiekwa ase county ya Kisii torakwane county ya Kisii konya chitaraika ase chitaraikerana kwerende narochire mogoeta aria ende mokachite chinyare chiko chigoikerania amarago nchikera nchire chitaraikerania inwe buna eboard ekero tokoirana bono ase education board chia buna aye inki mogokora chisukuru chinyare chigoikerani Obuya gwakwanire. Chisukuru mostly tokonya gosieka nichire private. Reason, okonya omonto ochire ochakire esukuru and onsi. Nochigontebia Kwamenya konyora sukuru itara registered. Ng'aki operate within the county na toro toro. Tiga torende omotumo Ogenda komokegerera bono, tokwirana genda. omanye kongeresa mono ng'aki chisukuru chitakeire gokora emeremo yabo. TV, obwansu bw'omogusii. Obochenu nigo bore obw'engencho mono ase obogima bwao, korenda aase agwetanaine na koyachena, buna gokora obochenu, gotwara enyomba ya kebara na amache amakenonoku, na korenda chindagera chiria okoria na gochiria ase ebirengo bigwenerete. Ngokeanie amarwaire ao ao. Umerana na Janet Nyamwamu ase agokoerera na kogosemia igoro y'obochenu, gakobwaterana nabanyagetari ao ao ase omoroberio bw'okomenya okuya kebochenu. So that is why we are teaching omwanchwa omorigereria, omogusii oito, mwanyagetinga oito, ng'a ritoke eri togenderete korarerigwa iga iga tokoria nari riratokonye. Igo ritoke eri tokorarerigwa rinde ng'aki tomenye buya kebochenu. Buna botambe nkobatebia ng'a eanche bwanchwe. Kera rituko ria Jumatano, ensa eyemo na enusu y'amarogoba, aiga Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Esabaria ye chikilomita chinyinge nigo egochaka nekerengererio, na ekerengererio ekio gekobekerwa omokia giaonchoka na koba obwonchoreria obwo bokororekana. Ase omoroberio bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanyia amange igoro y'ogochaka obwonchoreria, koremereria, naboigo komanya ebitango biria bire aroro. Boigo nigo tokwegera igoro ya baria Baikeranire neganka yabo y'ogokora obwochoreria bw'ebirengo bi'igoro. Mwanche omoriri nakwarigereria ime y'omoroberi bw'esabari y'obonchoreria omoroberi okoretwe na inche Ndemo Stephen. Umerana na Stephen Ndemo kera rituko ri'Alamisi ensa eyemo n'enusu y'amarogoba, naboigo omoiroro rituko ria Jumatatu chinsa isano na ibere ne chidakika ikomi na isano chia mogaso ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV. Inche naende mbuya koenderera gotobwatia naende reka togokwanera chisemi ime ya ime ime ya Gusii amo ne chinse chiaito chitwetanaine. Nigo togokwanera naende naro okoba amo naintwe goika omoerio nigo tore na Professor Henry Onderi oyio ogokwanera amang'ana a management gose oboteneneri bwe chisukuru chiaito ime ya Gusii gose ne ense yaito ya Kenya ekero agotoa general view gose agotoa obosemia ng'a chisukuru chitakeire gotwara oboteneneri. Nyora nabo ogende gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook Ndisi TV News Ensemo eria ya YouTube Ndisi TV News boigo nabo ogototweet at Ndisi TV News boigo toma ekerengererio kiao igoro abwo goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao ekero twakoboria ng'a aye oroche oboteneneri ase chisukuru ng'aki bore mbore ase enchera ere endonge buna mbore ase enchera endonge ngetakeire kobekwa nabo okobori professor riswali riao eri nanyare koriraneria atararwa ase estudio. Professor nakoboria ng'a chisukuru nchire okonyora ng'a chitaraikerania amaragwa buna atakeire gwateba ng'a chiacademy nachio mono chitaraikerania amaragwa inwe buna eboard. Inki inki getakeire gokorwa ende chinyancha chigoikerania amarabwo aya? Nagotebirie as a county education board nere responsible ase okoregister esukuru. Eye niyo esukuru ere ase ecounty etari registered, it's an illegality naende omonyene abwenerete kobwatwa asibwe ase okomisguide abana ase okomo ase okoibera abaibori, ekero buna okoibera abaibori. Lakini Lakini nwancheranete bono. nanchire oo. Bono egento gekoera ng'a nchera na nchire oo, ntwasiegete chisukuru chinyinge sana, about 169 ngaki gete, naende egento kiabete giokumia nkeri ng'a they changed, yaani egento keria bakoroka ng'a osmosis bago bagochengi korwa osmosis ekorokwa gose metamorphosis, ochengi korwa eke osoe eke. Esukuru yare korokwa nya nyamache moino, yarokwa nyamache mate. Konyora ere korokwa Nyamache Moino. Nyamache Moino. Bono gokoenda okwanyora ng'a they are in the process ya okoregister. But rende nare goteba abanto baminto, kera omonto nabwate responsibility. Esukuru Tari etaraigorwa, ecounty indi yoka. registration etakire gokorwa. Esukuru ekoigorwa registration nemanye gokorwa gose registration ekore esukuru emanye koigorwa? Nabo ekonyarekana, esukuru eigorwe, registration egendererete gokorwa. Ekiagera kobegete ebinto biao in the pipeline ng'a nko koregister bare, nabo ogochakia esukuru. Lakini gekoba mono buya, Kware gochakia esukuru ekero kwa kwanyeregestire ee. Ekero ase ekero togokwanera eboard eboard ntwateana abanto mbare batakeire responsibilities igo responsibility kera omonto kera omonto natakeire gokora eyaye ntwateana special interest nere ororo ePHA naro eboard chiagwateana bonsi bare eboard lakini kera omonto natakeire gokora epart yaye kwamanya konyora ng'a monto tarakora epart yaye oyo otarakora epart yaye mwamanya kobuna eboard engima Inki motari gochiera an individual moraborie omonto oyo naye otakora epart yao? Niko egento nkere tokong'a collective responsibility. Collective responsibility emineti any decision ekoba made in the board, kera omonto gakonyeown. Igo ng'onye omonto oyomo okerete edecision ekaba embe ase eboard, Ntoruchi ko separate ng'a monto gete, it is the entire board ekoba responsible. Omonto oyo oyomo nere okora amamo. Yes. Inki eboard etakeire Nki- gokora? nki kiagerete Inki eboard eboard- etakeire gokora nki kwa kiagerete- eripoti? Nki kiagerete eboard enche handle ekesi ekio before getaratoikera. Ng'aki etakeire gokihandle bono? Ekiagera Bono ninche rende, ninche nde eh, kende kende echairman ye eboard, ngaete inche nko instill discipline gochia ase eboard ye ye eboard eria ngochair. Gose the whole board getakeire koba disciplined. For example, county education board, iga ebwate abanto 17, inche echair, momanye kogwa ng'a one of the members osaririe ecounty. You mean to say ng'a tingotake action as the, as the chair? Lakini eboard eye esukuru ero nere empowers ki eire godiscipline emember onyore na ngocha are ekero togoteba ng'a ekero atari gocha ekero emekutano gose gatato naria akorusiwa ase eboard. Lakini ngocha are Lakini nabwate oboturubanu boke, ng'aki epowers ki ekwenda eyaire eri gotu Under Schedule 4 of the Basic Education Act ase ogochekia, it says nki nki eboard ebwenerete gokora, chimeeting nki ebwenerete kohandle, discipline naki ebwenerete koba held. Igo bono, ekero eboard ya realize ng'a omonto nabwate indiscipline, mbabwate echannel through which they can do it. They can discuss him as a board, or him or her as a board, Barike eminute, omonto oyo tosumbuire, omonto oyo nabwate emechando. Tomanye korwa oro barike erirube gocha ase county education board. County education board iga ekorigereria, erore emechando omonto oyo abwate nereri. Abanto aba ekero bagochorwa, ngochorwa bare based on constituencies, ng'o ng'ai represent group ki ako represent. For example onye ne onye ne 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 onye ne sponsor, bono nabo tokoriga to the sponsor. Oyio oruete erieta riaye, tomotebi sponsor, this person oretire problem in the school, a replacement totagete. Omonto bono akaegwa rirube, arusigwe because that's what the act says. Ndiri kare ntwateba buna ekero nonye principal aakirwe transfer ngocha are otaka gochange management engima. Omanyete principal nabo egwakwicha onyore eboard gete yarenge ororo, lakini otaka gocha ochange management gose acha gochange ebinto binde. Ntagete go correct. A principal has no role. Lakini ngocha bare ngotebekana No, ere no, na no, no. ngocha bare It ba is because ba- the bachange. bari bakorwa boards of management ba understand their role, ba understand who they are. You are a very powerful body as a board of management. Lakini ekio tokomanya twatwara na conflict yabeire mpaka amasomo aire nainse. Tokorusiwa na omwalimu. Mwalimu tabwati powers. Nonye na ense tiga tobatebie ero onye momanyete. Ngantebe. Mwalimu tabwati power yokorusia eboard korwa ase ere. No way, you are only a secretary to the board. And you are a CEO in the school or advise the board. Lakini togocha ocha goteba ng'a orusie abanto obeke your own. It, it has never worked. That's why tobwate epanel ekonominate. Igo bono ase gotonga eboard ne that is illiteracy. Na illiteracy omanyete not knowing is, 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 is not a problem to anybody. Is your problem. Eh, toraende ase ensemo ya CBC, ekero CBC egocha bono tobwatane na management, eh, eboard eye ero netakeire ku understand eh, amang'ana a CBC. Kabisa. Etakeire ku understand kabisa because nabo bagocha go transition korwa 844 to CBC ko manage abanto bare oo, ko manage infrastructure, ko manage everything in the school. Ebodi eyairirwe ero ng'aki etakeire kobe Bono, koirwa egeta- esomiwe, because tware abana bakoirwa bagosomigwa, ebodi ero ng'aki eta mbomanyi ki etakeire gotwara naende ng'a otakeire koba obonye Namba obomanyi. eyemo, tobwate egento ng'a cascading. Ekero kwanyora information iga aria etakeire konye pass to to other people. Namba eyemo, ntobwate omwalimu tayari babere trained about CBC. Information eye, through the secretary of the board, netakeire goikera a board on what CBC is and what they have been told about CBC. Namba ibere, eh, a training igoro ya CBC teri rituko erimo, is a continuous process. Ng'onye abalimu bagendete koba trained, does not mean ng'a kanto goika tori go train the board of management. Immediately after inauguration, ngocha gokora tore induction program. Induction eye togokorera boards of management, CBC is part of the induction togochia gokora. Igo naende tokoganya mpaka induction ekorwa, as a board of management, that's why togochora abanto bare enlightened, abanto basomete. Okonyara gosoma egento gwakora ki? Gwakeigwa. Understand. Nkoigwa ore egento gegokwana ase eredio, nkoigwa ore egento gekobekwa ase amagaseti, nkoigwa ore egento gekobekwa ase social media, all these bigo enlighten abanto about CBC. Igo toganya ng'a mpaka oche koba inducted omanye ko understand what CBC is, you are also supposed to learn. That's why osomete komechi kobekwa ase board of management. Eh, bono ekero tokorwa ase ekero twarure abwo, aye buna aye bono buna professor eh, Henry Onderi, ngosapoti ore CBC? Timanyeti gose nki kiare kwamboria inche as a person, Mm, yeah, as a person, otaboreti bono as as a professor. county education board. Aye, But let a- me- ngoragochakera aye omonyene, Let me ende now bono say maya on gochia behalf no- of the county education board. Korantebia aye sawa, gose korantebia Tingokwana nomonyene. tingokwana buna omonyene because as an individual, I'm not here as an individual, I'm here on Okay, behalf of the county education Bono- board. bono as education Bono as board. an educationist, number one, I'm appointed by the ministry. Isn't it? CPC Eh, igekwa implemented Mhm. by the directive from the ministry. So what am I doing? I'm implementing what the policy of the government is. On that Igo bono note, kogoteba on nigo that oko- note, okoimplement esari ochore ne on ministry, that note, gose as a okoimplement county education esari roche board, nengiya. as a county education board, one of the roles neringa to implement the ministry policies or the government policies. Igo nebe embe nebe engiya ero egasi yabo Ebe embe ebe okoimplement. engiya, it has to be implemented. But at the personal level now, you can have your own reservations. Lakini nje as a person, I would say CBC is very good. Why? 844 oizokolikeria otware ku emphasize most ase amang'ana performance, just performance. It was purely academic. CBC, we are looking at the competences. Inche na- nasomete the, the UK, in the UK. In the UK, esystem eye tayari nero. In the UK, omwana at a very early age, iga akorigereriwa e interest yaye nkiere, e talent yaye nkiere, bamanya koyenacha omwana oria towards e talent eri. Intwe nabo torabe ntonyara because of the cost. But idea, or idea ya CBC is a very good one. Competences. There are seven competences. Competences zikuchibeka burungi, we shall have very good citizens in this country. We shall not be worried about employment in 2030. Lakini ntwarora aba abaibori nabo banyara bagakombire na CBC niga ere eigarama eh, niga ebwate ebinto ebinge egarama abaibori aba barabwo ng'aki eserekari eh, etarababwate ase Namba eyemo, I think egovernment yaito, egento nkere ekorete, kebwenerete kageche koba reviewed. Ntobasa kobeka abaibori, baikaranse iga aria ng'a, korwa tuition fee na egovernment, examination fee na egovernment, resources in terms of textbooks na egovernment. Yaani omoibori araikaransete, omwana oye airwe esukuru, akore esukuru. Lakini Naki omoibori- gekogera, omoibori taiyo bono karase. achakire korigereria ng'aki, ng'a this is cost. Ekero okoborigwa ogore epaint, ng'aki egovernment egochi korigia epaint eche gokoreta mpaka nyomba, omwana ache gokora CBC. Igo course chira chinchire oo. Igo bono But rende, abaibori bachina bachi bachiremererie bagenderere goika bagenderere ekiagera gotwara education is costly. To invest in education, that's an investment. My father takorete what he did, kanga bono nere nkorokwa onde professor. Gose professor ere agoteba na CBC tiga egenderere Tiga moibori egenderere tibeti naende naende ebirengererio ni support ebibe. it and we support it 100%. Lakini omanyete nakobona aye okoyesupport esari ore ase ministry gose okoyesupport esari roche nigo erenge. Na distinguish very well. As a county education board, we are implementing the government ministry, I mean policy. As an individual, I have said I now support it based on the experience I have. Brighton gwakeiguya buna nakebeka to. Nakeiguya lakini nataka bono ong'erese nataka manye naki Eh, ogosupport esari ore ore education yare koba nkwarengo nabo konyekana lakini bono Nare kwang'erete konyekana, nkware konyekana. nagotebirie ng'a nimbwate personal experience in the country nasomete. Yes. Nkarora obuya bwaye. Nkomache tore korora ase ekero egento kegera nabori igo, nkomache tore korora chisukuru chiria chia risabu na echia etown, nkomache ere koba na omoibori oyomo atebete ng'a CBC ya risabu etakeire koba eng'ao na eye ya etown ebe eng'ao. Because ekero omwana bwa etown okomotoma gose na amagoma, ngai agochi korusia amagoma, na oria bwa risabu ngai agochi korusia, ere nabo akonyora rigoma. Kare, kare, ekero bare gokwana ng'a zebra crossing, neri village yakabeire. Nki are kogera aro batare go complain ng'a Okorambo- kange kange kari karamwerie yare koba eye Lakini etown lakini eng'ao zebra engaki ere inche yarenge practical, omanyete CBC nigo ebwate practical chinyinge. Notwithstanding, nki ezebra omwana one understand what is zebra crossing? Naki okorora batagete chenjigu lakini rende bono okorora aye So you kwayesupport. cannot have ekwerende segregated curriculum. Ecurriculum iga ere uniform. Yeah. Lakini bono buna inwe education board Mwarorire buna emeroberi yabekirwe bene, kwene kera CBC engoikera ere. Emeroberi nigo ebekire buya because abalimu babere trained ninki bagokora. Mbagenderete go train baria batarakora. Number two ntobwate TPD that is teacher professional development. Eyio yabeire initiated by the ministry I mean by teacher service commission. Eyio egochi ko empower abalimu baria batakorete CBC baria abakoro babe abreast. to what is happening currently. Ntobwate Iga chichu- emeroberi ntobwate ere. junior secondary school eyio takeire gochaka korora out gochakera omwaka onde 2023. Eh, 2023 Eh, nachio chichi gochi gochorerwa board of management gose ng'aki echi gochi koba Nki okoroka board of management? Eh, bo- torochi eh, board of management ina eh, primary nebwate board of management esecondary nebwate board of Eh, management eh. Eh, junior eye ng'aki nero gochi Junior gochorerwa ng'ai ere? Junior iga ere in secondary schools. And the, the rest, PP, I mean from PP1 to grade 6, they are all going to be in primary. So it, there's nothing going, going to change. It will remain the same. Igoro je egento eke ngekerane because nonya bono chibesa nchiasokigwa eh, chikoagacha junior yaani junior secondary school eh, chiasokigwe eh, identification yabe roroche emeroberi eye noike goikerana eh, totaraika Emeroberi nere goikerana because omo- ome- emepangilio nekorete ki? Nero. Oise korigereria The system rero ministry of interior iga ere fully involved kare gento eke konya nkokoreti ki nkeiyo. Rere deputy county commissioner nere ore chair of this construction. Mwarora ekwende desks nchiachicha nchiaigete kere kere esukuru. Nchiegete lakini Yes. nchiabwate eh, chidesk nchiegete abwo naende Yes. gwachire buya chidesk nchiegete Yes. lakini equality nchiarenge equality Notwithstanding, Oise number one- oise goeta chisukuru chidesk chinyinge chibekire ensemo. Number one, mbaetwe prescriptions, mbaetwe not prescription naki ekorokwa, mbaetwe Guidelines guidelines ng'a naki chikoroswa. Naki chikoroswa. Ase gotoka nchirosiri, You know, those are isolated cases. Na isolated cases, unchiga nakomocha ase abanto bamenyete. Number two, ah, nkokwana kwarenge igoro ya ah, classes. Classrooms, prescriptions nchikoretwa ki? Nchiroro, ng'a inki abanto babanete gokora, class spacing naki eng'ana, materials ng'aki chire, kera egento. Bear in mind, materials chikare North Eastern, nchigo cost the same as materials chire in Kisii. Igo, the cost will vary korwa ase region to region. But that does not mean that standards of the class will vary. They are supposed to be the same. Bono tosuke ake igo torenda amatuko amaiga ntwarora chisukuru chikoi mono. Esukuru nchiayia, abana bono nigo bare rusa, abana bakamochigwa, abaibori bamochigwe. Ing'o ofereti ase esukuru echi koi? Eschool management gose ing'o ofereti? Kera oyomo including aye omonyene, Brighton aye omonyene. Inche nitake ng'aki mferete, lakini kore Igo nte ofereti ofereti because because namba inche ntakare eyemo, sukuru inche ne studio namba gande. eyemo Tigare ekero ore studio, kwaigure aganto agasinini ng'a ba omwana omwana na nakore egento gete, mara moja egento eki giachire social media giachire kere ase chisukuru abana bamanya korwa kai, igo chisukuru chiachakire gosamba, abana bachaka gosamba chisukuru goetera aye. Omanyete professor, Number two, igo professor, nakweresi genda buna gote- buna opla- genda gote, omanyete intwe ekere ekere esese ese ese ekere esese yaromire omonto, There that is is the story. story. Lakini Lakini- omonto arome esese ne story. Eh. Bono gaki esukuru Bono yaye es- irasigete ntobe ntoripoti. Bono nabo okoripoti, lakini nagotebirie the role ogoplay ase ogosamba chisukuru. Tinda play role ende, koripoti ne esukuru gete yaiyire, ng'aki aro Omanyete ase bagokora. okorigereria abana aba, riria 2016 ekero chisukuru chiachakete gosambwa, oyarenge competition. Ng'a sukuru gete yasambirwe, aya, na intwe nki tokorete? Ng'a inki bagokora bamanya, it is through you. Koigwete matiang'i ogoteba ng'a ebinto ebi mono koripoti kera edageka, onye ndiri mogokira, bono rende omonto abanto baria bakona koroma chisese kera rituko, omokoripoti ebinto ebi kera rituko. Inwe mokoripoti egento keria ekiabete ekemo, keratigerwe igo, egere abanto bange mbabase komanya base gosamba anyway, obuya ase ecounty ya Kisii chisukuru ne chinka chiabete involved. In fact chiarenge ang'e isato, Nyamagwa ere ya South Mugirango na eyende eye Mabuko, you know those were very few schools. Kera omonto nabwate erole ya oko make sure ng'a osamba chisukuru ngokoreti ki? Nkoiyo. Management, kora kwana Management of the board, naki bako contribute. Onye management of the board teri closer to abana, ba understand emechando babwate, then that means mbari gokora gasi yabo as a board. Number two, ng'onye ba expressirie ebinto batagete, management eignore, that means a cause of nabo bare the cause of the fires. Abaibori, nki gekogera motari goikaransa na abana baino, mobaborie emechando babwate, moshare na abalimu ne na board of management, eproblem eye ekoba sorted out, abana aba bataraikera gosamba esukuru. Egento kende kia gatato, as teachers, mbare okonyora bare involved, ekiagera oise korigereria ase twarorire even the media, nkorora twarenge some teachers nko bare involved. Nki aye buna omwalimu, oraganerie oche koba involved ase egento kegocha gokoretera obokong'u because ekero kwabeire discouraged goika obe interdicted, interdiction it means your future is not the same. Abana, inki keragere orore ebuilding yatekire millions of shillings, ng'a aye kwaigure obororo egento egesinini omanye kominyoka gochia kobeka omorero, egento kego affect everybody. Na komanyete iga, DCI nyaruete ecircular, the moment okoba discovered ng'a naye gwasambete esukuru, egento eki gekorikwa for life ase taiyo, ogocha kogenda ochie konyora nonye na egasi. Aye ecommunity, including abanto buna aba boda boda nchera, ng'aki ogwanchera omwana obwate euniform, abogorie amafuta korwa epetrol station. Komaete ne esukuru akogenda, are you not contributing gochia ase ogosamba gwa esukuru? Aye buna ecommunity igaa, ng'aki amaru ama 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 amafuta agoeta, atamboka gocha esukuru ng'a yaeta ase abanto ya baeta goeta. Omonto okoonia amafuta epetrol station igaa, ng'aki okooneria omonto amafuta ya echuba, komaete amafuta aya ya echuba tagochi kogendia gari. Amafuta aya ng'ai agochia? Esukuru agochia gosamba. Eh. Igo to igo to participate ase ogosamba? Ntwarire omowasiri bw'oborendi bwa ime Doctor Fred Matiang'i agoteba buna gakomochia abaibori buna nabo batarakora bataraegeria abana babo chimbwa chingiya ekero ebinto ebi bikoba abaibori nabo bakomochigwa mono. Ebirengero biabo mbiri ebi abaibori nabo batarakora egasi Igo yabo. nateba iga, kera omonto nabwate responsibility. Lakini abaibori bande Matiang'i iga bakomochia. Matiang'i ominister, iga appointed on one part of the group Lakini yabo. abaibori nabo ba- nabo bakoroka nabo bamochetie mono. Stakeholders bonsi pi mbare involved, abaibori mbare involved. Omwana ekero kwa anyorirwe abwate emechando kwamanya kogenda esukuru gwakana mwana one inche tagokora gento eki, naende tomaeti egento omwana are. Omwana omenye na abana bamu understandeti, tomu understandeti. Abaibori kwamanya konyora, gwachicha ribaga kanga mokoenda otegerere nki kiabete, kwamanya korwa ororo kwasoa go castigate omwalimu gochia eboard okorama ase omwana igoro, discipline eywo ere abwo. Bono gwatebire buna abaibori stakeholders bonsi, lakini ekero Yes. esukuru yayire, abaibori nabo bakobekerwa egarama, nabo bagotebia buna akana 10,000, akana 13,000, stakeholders aba barabwo rende nigo tori kobekerwa amo, buna gwateba media namochigwe, to tokonye koagacha nonye na esukuru eye, abaibori ba. Ah, kwaborire riswali rigiya kabisa. Na inche riankonire ng'a ekiagera kwaribori. Esababu neye, omwana oria, ng'a ogoakana efees. Na omoibori. Other stakeholders ngoakana bare efees. Lakini bono gwateba ng'a twensi nintwe togo. Yes, you are involved, eh? You are involved. Lakini ngoaka more ngoakana more efees. Aiga ase esukuru, ng'a omanyire nonye ekero akorikunsa aria ng'a ning'o ogocha kovisit omwana, ne stakeholder ende yonsi. Na omwari omoibori. Bas kwarora esababu ekogera omoibori akoba involved directly. Lakini omoibori Bono, omoibori omochigwa aba omochi bande omwana. bonsi, Abande bonsi, getakeire buna omonto akorore omonto okogora ama amafuta ya echuba, omonto oyo oripotiwa to the relevant office. Omonto ekero akonyora ebodaboda ekobogorie amafuta gochia esukuru, omonto abwenerete goteneniwa abwatwe, airwe polisi. Bono chisukuru nchire Eywo nere erole mogoplay. Chisukuru nchire prof, okonyora omwana nchibwate suggestion box ase omwana akoruta ebirangero biaye gose atakere riswali riaye gose kende. Kwanyora nonye ne principal, abana mbatete naye egento gete ngechi gokorekana, omo eprinciple yaigino, ng'o bono otakeire goakana nonye ne edomo eye yaye pi, gose eprinciple eye nigo yaiginoete, esukuru yayire, abana batomerwe, abaibori bachakire Thank you gosaba very much. Eprinciple eye, ekero yaiginoire, esukuru yayire, obogima bwaye nkoba bore the same. Ngete naende Bora nkoba are investigated, onyorekana ng'a naiginoete, he is responsible. Lakini abe Tari koenda responsible oakana. ndiragoika omanyete baigererwa, omanyete moibori Onde monto taiyo oyokomoigerera. okoegerera onde taiyo okoegerera Obriso nabo omwalimu. ekoegererwa. Wait a minute. Nebe eunion eria ekoegerera abalimu, Knut, Kuppet, iga ekomoegerera ekero eroche ng'a tebwati tabwati igoso. Ng'aki oregerere ecriminal, Omonto onye onyorire na amagoso, the employer oyio okorokwa Teacher Service Commission is supposed to take appropriate action. Naende ngoteki bare, omonto oria ngochia koba interdicted, ng'aki atara pay. Ero obe inter lakini abaibori baria baakane chibesa. Naende egento gese egento kende nare kobuna management gose nefereti ase Arantebie amang'ana ango aya ase aye, other than omoibori ng'a otakeire akane. Lakini onye nataka omoibori inche omanyete, nainche nomoibori inde, na omwalimu naroro, lakini naki nataka omoibori nki abaibori baria bakobekerwa amamocho kera engaki. Nagotebiri nere omonyene omwana, tiga nkobori karia. Omwana orure bwochire oibire engoko iga aria. Omonyene ere narenge reckless, otige engoko isiko. Ng'o okobwatiwa? Omwana. Nomonyene omwa omonyene engoko eria? Bono bonsi nabo natagere koborwa ng'a Alafu, yari naki ngotebia ng'aki omonyene omonyene engoko nkoborigwa are ng'a aye Egwati nkiwagusirete engoko igaa, lakini ng'o ogochi goakana engoko eria? Oria oiba Eh, nomoibori nomoibori kera mwana otabwati besa. Obotuki obotuki ngocha obotuki mbiroche bwakorwa nebire gose tobori ebirengeri na obotuki ngocha ngocha bare bakora obotuki bare naki na abana aba nabo basamba esukuru Mbare bagokora obotuki. ekiagera eserekari abasigari gwateba buna aba abaibo abalimu nabo barenge bare involved Banyora basambire chisukuru, twatebana nabo barabe, bakagerera nkoba bare. Barabwo inki obotuko botari gokorerwa ntwache komanya mwalimu ogoteba buna nabete involved. Igo togoteba ng'a obotuki mbori gokorwa, naende toko instruct abatuki ng'a okibwenerete gokora obotuki bwabo, mbabwate chinchera bagokora. Igo torasabe ng'aki, ekero egento kenge buna eki kiabeire, obotuki bobe boisaine. Bana ati, abanto barete obokong'u, na abanto barete obokong'u, appropriate action ekore ki? Ebe taken. Ekero emerero yaategete mono amatuko amage emiaka y'amaega, CCTV chikacha chikabekwa esukuru, management egaikaransa ekabeka CCTV chisukuru. CCTV echio chirochio chiakonyire ase amang'ana aya. Chiakonyire ase atambe sana. Kisi sukuru ndire abana bachiete bagasamba edormitory. Nabo yarochekanete buna mwana ki okorete. Abana baria nkobaroche bare ekoti. Yes, chisukuru nchire chiakorire goeta goeta, baria ba- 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 babete bwango bakabeka chi CCTV, chiakonyire sana. Onye tari chiria chikanga nkomanya tore ng'a mwana ki okorete, investigation nabo egokorwa eye moche koani ata lakini that will be too late. Kwerende Nyamagwa boys, ekero ekero ya- ya- yayiete riria, ba- abana barochekanete ng'a ning'o ogocha iga buna agokora. Lakini ekero barochekanete uchunguzi kegenderete gokorwa, omanyete uchunguzi nabo egokorwa nonya na emetienyi nonya na omwaka oyomo. Lakini abana abande batarenge ngo ngoakwa bare efaini omoibori gwateba buna akana 10,000. Inki abana aba boka baria batari gotwara Tiga egarama ndakoborie egento ekemo. ba- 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 baakana chibesa echi? Tiga ndakoborie egento ekemo, nabo more babere igaa ase estudio. Oimoke obogorie egento keria oyo karigerereti. Batato tokoba. Eh, batato tore. Oimokie egento aba babere mbachieti koripoti ng'a omonto obogori Brighton. Ko obotuki bogenderete, nkaete mwensi goika moraakana, obotuki bono bono bogenderere. Ing'o ogodetermine chibesa echi aba efaini egwakana, ebodi egwakana gose? Ogodetermine, there are many people bare involved. Buna bono public works, goika bache ba quantify the amount of damage, bagive ABQ. ABQ eye nere egochi gotumeka, bachie go aba board of management ikaranse, eeti ng'a ase ABQ eye abana tobwate na aba, chibesa echi echi ng'a na iga, kera omwana aire ng'a agoakana. It's the board of management egoeta. Naende monto taiyo oraeti igoro ya ekwende gotatiga board of management. Abaibori ngo abaibori mbachie kororekana naye bagoakwa efaini ere igoro mono because nkoretera bare oroboti oro barigereria na oroboti oro barigereria na ebinto biasaregete na ebi nini na nini gose bagoteba buna bono inwe akana 10,000. Abaibori naki bagocha ba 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 bemurungani naye aa chibesa echi, mbaratebiwe buna ninki mpaka abaibori mbatigete mpaka ekoti ekero basabete 10,000 esukuru eyemo tintagete koyiatora rieta ekairana naende mpaka ekoti egateba naye Ekoti kesi 10,000. ekoti kesi ngiaka Yatebete ng'a goika mwakane. Exactly. Bono naki tokomanya naki Exactly, naki ngokoboria ng'aki. omoibori okandamisiri korwa ekoti korwa esukuru. Moibori takandamisiri. Omoibori ng'onye omanyete ng'a omwana ngochia gosamba esukuru. Ng'aki omoibori agokora amanye na omwana ngochia gosamba esukuru? Goika omanye omwana oo. Yaani abana baria obwate nyomba onye kobwate, no tomanyeti ng'a omwana oyo ere nomochie oyo. Gietanirie egeita ng'aki ogokora omanye na Ekero gietanirie ekero egeita, aetanirie egeita. egekomachi komean ng'a aye tobwati contact na esukuru. Ekiagera esukuru iga aria kera omwalimu namanyete, omwana ng'a nkento ki are. Nonye ekero basambire immediately goika oigwe ng'a, ah oyo ere nyarebe okora. Kwanyigure? Riswali riane naki rigotigara ng'a nyarebe oyo okora, inki gekogera abana bonsi bagwakwa efaini esukuru engima? Prof. Nkoigwa nakoboria buya, mwarenge batata aa, koimokirie egento kia omonto, onde taiyo oripotirie Ere aba tindochi, ere aba tindochi ngaki ngokora. Onye toroche that means igo rende you are part of the, the, the plan. Yes. Igo bono nare kogotebia ng'aki, ideally onye abana aba barenge, mbaroche omonto ogochia gosamba, mbare koripoti egento eke ngechi koba. Namba ibere, abana aba barealisiri ng'a omwana oo omwana osambire, mbare komobwata bamotebie nki agosambera, Buna inwe ekiagera nki nki atagete gosambera esukuru ekiagera mbamanyete the loss egochi koba. Buna inwe stakeholders ba amang'ana ye chisemi, mwamanyerera mono gose chisukuru echi chisukuru chigocha chiayia etamu ya kabere. Emeroberi getakeire kobekwa eri gotanka ebinto ebi bokabarwa boendete gokorekana. Ntobasa gokwana ng'a specifically ere etamu ya kabere. Nabo nabo Ekiagera tiga totebe ng'a kese ase echi gokina ase etamu ya kare ng'a Ya kabere. ya kabere. Lakini chisukuru nkoigire any term and any time. Naende nki Kenya, nki gekogera Kenya ya chisukuru chikoika Kenya chinyinge komanyete ense chinde. Ndakoboria egento ekemo, kwana koigwa private school yayire. Private yati yaye koi. Inki Nki gekogera? gekogera? Lakini ata kwana notebie naki na- na- nomanyete naomaete mono, Namba eyemo nabo ntagete otebie gotebia iga, private school omonto okoira omwana one omonto ogoakana chibesa. Nonye ase nonye echi nigoakana bare. Yaya, eyio na egovernment egoakana. Full. Nagotebia ng'a rero abaibori egovernment yabasarire. Yeah, oise korigereria buya, private school teyana koiyia. On at the back of my mind nkamanya koigwa why? Kwamanya konyora omoibori agoakana chibesa chinyinge sana ase eprivate. Epublic egovernment egenderete goakana kera egento. Kwa omoibori tari kowajibika ekero are public school, lakini goika awajibike ekiagera are private school because that is an investment. Nkoigwa are obororo ase ogoakana chibesa. Naki ekio nagosaba ng'aki, ntobasa gosa gotiga abana basambe chisukuru abaibori, naende more sure. Ng'a ngochia more commit the cost. Lakini This ekero- is a cost eye ekobekwa because to deter further burning. Lakini ya e- e- noe ekosti eye gekobekwa yatangire bobe. Ekiagera nkobekwa ere, naende to- Emikakati abana nkobe- bairana, naende emikakati- toigwe na esukuru yaye. emikakati Yatangire nkobekwa bobe. ere in at every stage emikakati nkobekwa ere lakini yana gotanga kera egento 100%. Otagete togosaba ng'aki emikakati eye ekobekwa ebe effective ase ekoreduce the number. Ntwaroche buna abana mbare esukuru eyemo batakeire gochia korigererigwa ba barigererigwe barapimwe gose ngotumia bare amariogo ya obotindia obotindi ng'aki aye oirete ring'ana eri erasima bachekigwe. Esukuru eyemo, that means as an individual case. Ne esukuru. This individual case, iga eko gekorigererigwa na eboard of management ya esukuru. Eboard of management. Eboard of management nebwate enchera erakore ebinto biaye. Editae abaibo aba abana korwa gosamba chisukuru. Onye egento eke kiabeire, it means eboard of management yarigereire yarora ng'a esukuru eye egento gioka kerakorwe neke. Onye kere naki keragere, esukuru ebe teyia, we support it fully. Bono, eraira na omwana otokire nigo ngotumia are amariga obotindi ng'ai agochia. Ekero agotumeka rende we have to has to be taken for counselling. Omanyete ntobwate counselling offices, chikoguide abana buya, kwanyora nonye na ebinto biria biatigire batigire kobikora. Ntwarora na na abaibori mbache batebire na naende ende bagosaba chibesa chinyinge gochia gokora tests echi, omoibori nateba ng'a chiribu ibere mpaka mpaka chiribu isato, onye naende ngochia are goakana efees, oroche naende still egarama teri ase omoibori. Onye ndiri kwarenge oroche ng'a egarama ngochia ere koba oo, aye buna omoibori otaratoma omwana oo, okware koramotanga tanywa chinyasore, ekware koramotigia tabasa konywa chinyasore, nario otari gochia koinika aye ne cost. Lakini onye gokomotiga anywe, noe anywe korwa bwogo, tari sukuru anywera, korwa bwogo ngochia are koba tested, erorekane nabwate inki kiagera, aye okomotiga agende achie koba tested ekiagera. Ntware omoibori oyomo, omanyete abana nabarabwo babere abakaba, ntware omoibori oyomo agoteba na omwana oye okanire na tari gochi ere tari gochi korengwa, amanye gose ngotumia are amariogo aye. Na abaibori nabarabwo banyorire iga mbabwate egasi enkong'u ng'aki etakeire stakeholders mbatakeire gocha nabo babwatisie aba abaibori aba. Eki na egento ekiya kwaboririe omanyete, eya ndarakoborie, these days, abaibori basaririe abana, na abana basaririe abaibori. Okonyora omwana ogosire osambire esukuru, omoibori orangire gochia esukuru, ribaga ekanga akomoreprimand, akoboria nki eke gwakorete, kwamanya konyora omoirire omoirire ehoteli enene omogoreire chips chirosti nachi akoria, tata boria oria tata onde ri, are koung'ana tware rigoso esukuru Sameta high school ase nasomete. Iga are gocha na okogoro, ang'ite eparade naende ang'i ambogorie aetweke mpaka ka. I think egento ekio nkare kiarenge lakini rende abaibori baria basambete chisukuru 2016, bono nabwo babeire abaibori rero bono, abana babo ki bagosamba is not an issue. Ntwarora nonye na abana bakoenda na emeyio esukuru, emioro emeyio esukuru, igo bono abana aba batwarire Abana aba ng'ai bakorusia emioro na emeyio? Omwana takogora omworo aria. Ng'a ng'a omoe chibesa. Pocket money gete nabo akogacha. Ng'oru pocket money. Igo bono abaibori batagete batige Brighton, pocket money. Brighton oru pocket money, ekero okoa omwana oyo chibesa, timori goikaransa motebani chibesa echi nichiaki ochia okore. Ekero omwana ngosoa are mpaka nenyasore mpaka ekerasi ime mpaka esukuru, na abalimu ngocheki bare geita, management eraire gocheki geita Na inche mpaka nkobori osoa iga. mpaka osoa ase echela. Nakobori iga, ng'ai ng'ai arusie nyasore. Enyasore nabo akogora. Aya, ng'ai ng'o ng'ai akogora korwa? Ng'ai akogora korwa? Tingomanya are ekero Asi, bono otaramanya, gachia oramanya ase akogora korwa omanye gontebi ng'aki, ase akogora korwa nasegete, egere ngotebi ng'a nki obwenerete gokora. Namba eyemo. Ekero togokwana amariogo aya ya obotindi, ng'o ofereti, ng'o ofereti? Oyo ofereti, just like ogosamba gwe chisukuru, nagotebi ng'a oyo ofereti stakeholders bonsi, nakoboria oyo okooneria omwana, omanyete ng'a oyo na omwana bwa esukuru, omoonerie nyasore. Aye ore nonye security agency yakorire Security egasi yabo agency, gochekia nyasore. ere egochekia egeita, yatigire omwana oetire. Ng'aki atara contribute gochia ase indiscipline esukuru. Bono buna inwe education board Yes. ene ne chiboard inki batarabekire emeroberi ya bene CCTV eria Barabwo ebekire aba aria bakobeka. egete eboard eboard Alafu, inwe mokobeka emeroberio gochi Ase naki gekogera togokwana. Ogokwana omanyete ogokwana na We have a action, thousand and sixty five secondary, a thousand and seventy pr- schools in the county. County Education Board netagete ekogenda to all the 1070 schools ko individually korigereria gose esukuru ki ebwate emechando ere ki. Chiripoti nchitakeire gotomwa annually korwa ase chisukuru gocha ase County Education Board ko explain ebinto bakorete gocha gocha naende naki bibwenerete gokorwa. Chiripoti echi nachi togo base on twarora ase emechando ere ase esukuru gete, twagera twa get in touch with the sub county director ase eregion eria, yagera yatoa the way forward. Omogwasiri bwe chisemi Professor Magwa nateba buna ebiboko mbitakeire koirana gochia ase chisukuru. Oroche ebiboko ebi mbikonye koimokia ebirengo bia discipline ase chisukuru. Ebiboko ebi nigo ogochia kobirwa. Ngochi kobirwa. Gete ne ministry ekorwa na abana Eh, bagochi eministry yatebire, lakini ngochi korwa ebiboka esukuru. Bono tingomanya gose mobeke emeroberi yaino gose Namba nabanto eyemo. morarike bachie goita abanto esukuru tingomanya bono nigo mora recommend ng'a Bono getakeire tiga gokorwa. eminister, tiga eminister etoe circular number one, egoteba igoro ebiboko. Ekero yatoeire ebi- e- ecircular igoro ebiboko, definitely goika to implement. Naende in the process ya gotoa ecircular, goika etotebi ng'aki ebiboko bigochi koruegwa. Abapolisi bagocha korangerigwa, baikaranse barue iboko, ekiagera omwalimu ogotebia achie korwa ekeboko, Ng'okaitire Taratiga. Nintigete lakini Children- ng'okaakire abanto ebiboka ekero ebiakabeire The ekero gwateba children- the gwagasunyuntirwe Children's aye Act. ng'okagoitirire omosigari The Children's Act eyachenche 201. 201 Korwa 201 emiaka ere nkoro chiabeire. 201 mpaka Gochi gokuna omwana, omoibori na ekoti are. Nonya na ekero ataramanya ng'a nki kiarenge, ere na ekoti akorete ki? Igo ne richiko Arigerere. rikorachenchi gokwana Eki definitely naki omanyete ngogotebi gotatiga koyatake long koigwa. Eki naki Tari wrong, ngogotebi inche nigo naki ngogotebi Tari ng'aki, koiregeka, ekiagera eminister, oro- eminister tegokwana goetera chingaseti to implement. Eminister can only do it through a circular. In the circular details nkokora nchi Nchiro. nkor nchiro ng'aki ekeboko eke gegochi koba implemented. Eh, mbuya Of gwateire course the na bible says spare the rod and spoil the child. Mbuya gwa- Eyio kanga bono abaibori bagotumeka nka go discipline abana. Lakini babatomeire babatigeire abalimu. Abalimu bairanire magega ng'aki every time ogochi gokuna omwana bwa omonto Ekoti. ekoti. Omonto okoira ekoti ning'o? Nomoibori. Omoibori oria bakanga go appreciate ritang'ani, baikaransa bamobori nki kiagera kwamwaka amate nere amomente ekeboko, instead iga akoa omwana omotwe ng'a tabwenereti goakwa. Omanye goteba ng'a eminister yatebire ng'a erete ekeboko ngochi gokerwa ekeboke, omwalimu ng'ai agochi gokerwa. Ehe. Mbuya mono. Tinkoba omwalimu inche korwe, naende maete act is very clear, violation of the rights of the child. Eh, tari nkoiregeka koigwa lakini aba- abanto bane abarigereria nabo omanyete nigo okoba represent nigo batagete baigwe kabisa egento eke nabo bamanye naki omanyete tu abanto batorigereretie Yeah, abasa oo. batake bamanye ng'aki Eh. prob egento agokwana ng'aki getakeire koba implemented. Naki ngogotebi ng'aki toko implement gento goetera hearsays. You implement something goetera epolicy. Eh, egento I mean kere goetera ecircular. Ehe, eh, aba abarimu abanene banyare bagotwara depression. Ntware abarimu abanene mbabwate depression, mbabwate emechando goeta ebinto ebi bionsi bigoetera chisukuru onye sore gotoka chisukuru koyia ebinto ebi, abarimu abanene nabo bakobekerwa buna ah mosinto onyarebe nero ebinto ebi otige ebinto biasareka. Abarimu twanyare bagotwara depression, bagotwara ebirengererio abande banyare bago bagosiria obogima narenge ase omokutano oyomo, omobisa bwe chisemi oyomo agateba buna abarimu aba bakorekana na depression nkobaita ere nonye management ya chisukuru. Nki orakwane ring'ana eri? Depression omanyete tari abarimu yoka efaceti. Depression iga efaceti kera omonto Kenya. Kenya omanyete is a stre a stressed country for your information. Lakini bono prof togokwanera ase Ntegerere abarimu egento because ekemo. management eyarenge na school management inche sukuru inche ina public management eyarenge school management bono tokorakwanera abarimu. Tiga toche tiga tochakere public management tobae gocha school management. Torachakere school Namba management. eyemo, Kenya as a nation is a stressed nation. It's a stressed country. It's a depressed, uh, depressed, Depressed. country. Oise korigereria not only head teachers be chisukuru or principals, chi university institutions bono iga chibwate serious problems ya finances. And those financial problems lead to depression gochia ase chi CEOs chia chi institutions. That's true. Bono depression eye teri targeted only, only on teachers or principals lakini it is something ego happen to all. But Lakini- let me say lakini as an nabo example, nabo bagokwana mono na- parents boka abanyene bare depressed abana babe enchera bako nkwaroche riria twatebete ng'a I mean abana bachete ka ng'a eh, lockdown abalimu aba- abaibori mbare mbarakarenga barerete mbarenge bang'akerete chisimi That is a sign of depression. Depression eye bono, rigereria bono aye kogocha omwana obera chiwiki ibere kwatwara depression as a, as a, as a, as a parent. Ng'aki ase omonto ogotwara emetienyi ene, etato, aikaransete na abana bao, akorageria abana korwa mambia mpaka mogoro atagete korwa eplan korora ng'a naki ere, na atagete gokora development igo chipressure korwa all over, eministry ende etagete this, omonto naki atabe depressed. Igo nare Igo depressed. the, igo the, the truth of the matter, teachers, leave alone principals, mbare depressed. Ene ngetakere guiding and counseling ebe kwa chisukuru. Eyio bono goike, that is the only solution. Riswali rimo rikera chinsa chiane chiachire mono eproducer yane yonsi chinsa chiarire mono. Amatemu ngokorwa are omwaka onde, amatemu ang'e atano. Ase ecounty yaito ya Kisii, ntore prepared? Very prepared, yes. Ntebe ase oboime ng'aki tore prepared ekiagera oroche Naki totari prepared, ekiagera ntobwate eprogram More by prepared. the ministry, abana ba bakabire esyllabus, abalimu bakore what they were supposed to do within the stipulated period. Abana mbare prepared, abalimu mbare prepared, abaibori possibly nainwe more prepared. Esara chinsa chiaito chiachire mono prof naende nochoche rituko rinde anki kande ring'ana riao ri'omoerio gochia ase stakeholders bonsi Ntagete na abaibori. gwakere ndisi staff ng'a mbuya mono ase okong'a ribaga eri gochia gokwanera abanto baito igoro ya management of the schools. Igo tiga totebe ng'a for you to manage esukuru goika mosome Basic Education Act fully mo understand erole yaino as a parent you understand erole, as a board of management you understand erole, as anybody else as a stakeholder mo understand erole. Stakeholders bonsi ba support programs ye chisukuru in the county tomanye go succeed. I wish each and everyone the best of luck as we start the new year. I wish each and every candidate the best of luck as they sit for their exams starting March 2022. Mbuya mono mwanche omoerio ekero kwairire ribaga riao kwabeire amaintwe twakwanire amange, korende chinsa echi chiaminyoka mono naende anke kande ntokwanire omanyete amang'ana ya education ayio namatambe sana nabo ogokwana rituko rigima, korende anke kande professor naende nachache iga iga atokwanere gose tokwanere amang'ana ya chisemi ime na isiko ya gusii. Igo mbuya mono ase okoba naintwe genderera gotobwatia ase enchera ende, tiga torende ase estudio naende tokoirana togende togokora omoroberi oyo bwe ensakia. Mbuya mono prof. Thank you very much. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rwa Gusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scan etv yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Omokenene okaranda oka. Omwanche omorigereria mbuya mono ase okogenderera koba ime y'omoroberio bw'ensakia ekero twaikire omoerio engambo ya Professor Onderi iga iga ase estudio nero yatoikirie omoerio ase omoroberio bw'ensakia naende ankio nkande buna bagoteba korende rituko ria ankio Ntochie gotwara amang'ana ye richiko buna ere botambe ase togokwanera amang'ana amange. Igo bwate tariki naintwe ase rituko ria ankio. Oyomonto Brighton, Professor akoiraneria ribori ne ribori rinde. Lakini Eh, mwakorire egasi engiya, twatemire. mwabekire amang'ana buya abaibori baigure ng'a nki bagwenerete gokora. Goika chingaki echio omwanche omorigereria korwa Ndizi TV obwansu bw'omogusii, inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita. Na inche buna botambe erieta riane Brighton. Makori, twara oborigereria obuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Obochenu nigo bore obw'engencho mono ase obogima bwao, korenda aase agwetanaine na koyachena, buna gokora obochenu, gotwara enyomba ya kebara na amache amakenonoku, na korenda chindagera chiria okoria na gochiria ase ebirengo bigwenerete. Ngoke.